ครับ dawqcawq puq ma ler lawr. Iqnan nar, บ้านลุงเจริญ lawr, ลุงเจริญ aqkaq bae-euq งานศพ yaer งานศพ lawr. Tsawrhaq shirbui jav nga, shirbui lawr. Haiq teumirnae gar iqnan nar duqpanq-anr nan lawr, duqpanq-anr nan haiq gar tsawrhaq duqpanq laer oe maqdaef daef gar deuq lawr. Aqyawf nyir dzaeqdzan ha deuq lawr. Gar lavcav lavcav lavtsaq lavtsaq-aer-euq aqmyav jawrluf nga lawr. Nar, nuima keuv bawq keuv lawr. Sawv dawqduq lawr, sawv dawqduq pyeuf nga lawr. Nar, shir paeqzaq-eu irkanr, shir paeq irkanr nga-eu deuq nar lawr. Nar yawsanr taeq-a, yawsanr taeq-a. Aqyawfnyir gar lavuiq lavuiq-aer lawr, lavuiq lavuiq-aer awqni lar nga gar tiqdeuq lawr. Aqma cawq tiqdeuq nar, aqmyanr nga larkeuv taq-eu lawr. Aqnymr guiqlanq shar-eu laer, laeqhmq lawr guiqlanq shar laer lae. Ghardanq yan ha deuq-awq ghawqmya lavcav taq-aer jawr beu taeq lawr. Hawpawr hawpawr. Or, yawqghaq nav tsaqler nga iqnan lawr, lavcav taq mirnae lawr. Lar maeq lawr. Teumirnae aqyawf zaq 11 ghaq baw-eu aqmar mae. Aerkhawf iqnan ngar myavcmr-aq, maqdzer lavshir-euq baqdanae aqma heuma ngar maqya cmr-aq. Aqjeq mirnae nar, aqma heuma nae yawtsaq bawtseuq le mae. Ngaq zawqjir lafkhoer bi dawq le mae. Mrdov shardov jir yaf-euq mae lawr. Aqma heuma nae ngaq-euq nuisar-eu jeq haw-aer, zaqloq dawrlo jeq, aqyawf aryoeq nae ngaq-anr lavceuq yaf mae, bi sar jeq tmr yaf-euq mae lawr. Aqyawf aqli-or nae yawtsaq tiq ghaq par ceuq le-eu jir, aqyawf zanpaq-aer ardov dawr aqbur tiq ghaq bawtseuq yaf-euq mae. Teumirnae aqyawf arlawr khawf ghawqmya jeq tawrbaq naeq-eu mae. Arlawr ngaqbur ghaq-awq mirnan nawq-awr ir-aq siq. Aerkhawf ngar aqyawf maqya cu-aq, aqyawf nav gar jir maqya hawlar-aq, ngar jawrsar maqdov pyeuf lar mae lawr. Aerkhawf ngaqbur nmr lar nae cu cur lavsav sav jawr nae ghof ir-eu mae lawr. Heutaf nar, aqyawf aqli tiq ghaq jawrler-awr mirtsaq tiqtsanr nyiq tsanr zeur nae, khoerghaq-euq nae bawtseuq yaf-euq ghaq jir tiqtsanr par zeur naeqlaf-eu mae lawr. Teumirnae aqma mar guiqlanq bi huiq ma laer ngar iqnan-aer naeq mawf mir-a. Ngaq zawqjir lafkhoer mae, aqma heuma yawtsaq nae nuisar-eu jeq zaqloq dawrlo duqlo ghaqlo jeq, aqma heuma yawtsaq nae ngaq-anr nuisar bi-eu naeqlaf-euq mae. Aerkhawf ngaq dzerzaq maqjawr baqdanae ngar aqyawf-anr myav cu-aq. Teumirnae ngaq dzerzaq shir-euq 11 khof, 10 khof taf bala ngaq siq byanlar-eu mae. Ngaq siq lafkhoer yawdaef manq yaf-euq nga lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-aer naeq mawf mir-a. Zaq 11 ghaq bawq gar ma tiq ghaq cu yawpar shaq-awr laer zeur zawr-aer nya nga mae lawr. Ngar Ngar khawf yawqghaq myav lar sar yawq nae-anr myav jawr paw-aq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef ngae, dzaqkuir dawrkuir ngae bidzaq-awr, dm mawf ngae bidm-awr, geuf mawf ngae yawmuiq bigeuf-awq laer bigeuf nya deuq laer aermawf mya. Aerkhawf ngar-awq maqbi geuf nya maqngeur, maqbi dm nya khawf maqngeur, aqyawf maqcmq nya khawf maqngeur, aqyawf li nae mrdov zaq mircmq nya ni-awq janr nya bigeuf nya ni-awq ni, janrnaeq taq-euq mae lawr. Aerkhawf, aqyawf zaq maqjawr baqdanae, nuinoeq sar-anr bawqtov maqlar-euq nya lawr. Lawrmirnae, ngamaf khawf ngar iqbax maqtaq laer iqnan ngar iqbax pyaeqnaeq mawf mya. Lawrmirnae aqyuif aqnyir lafnyir baqnaeq lar-eu deuq mae yawqghaq navluf guiqlanq bihuiq ma lawr. Lawrmirnae ngaq uiq maqaer, ngaq-euq aquiq deuq aqmuiq deuq maqaer lawr. Yawqghaq navluf aqma huiqma nae jawr nae dovler-awr, aqma huiqma-euq nuima khawf siqnya, aqyawfmaf nuima khawf siqnya jir-euq mae lawr. Aerkhawf ngar aqma huiqma nae tiqnymr aer maqya jawr-aq, maqya jawr baqdanae aqyawf li ngaq kanr jawrler nae, tiqjeq maqjav gar jawrler nae, mirtsaq miqtsanr yawdov yaf-awr nae aqyawf nae ceuq puq ghaq-eu nae-awq tiqtsanr par zeur naeqlar-euq mae lawr. Lawrmirnae aqma heughaq-anr ngar tiqjeq maqya jawr baqdanae, ngaq laf ya jawr nga laer ngar tiqjeq maqya jawr baqdanae, ngaq bae-euq sharshar ni taef ghae nya lawr. Lawrmirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqma darcu-aer lar aqshaq tiqjeq-awr ngaq tser tiq ghaq laer ngaq nuima lafkhoer-eu lof noeq lar mir-a lawr. Lawrmirnae yawqghaq navluf nawmaf khawf ni tunya nar yawmuiq cu-awr nae yawmuiq duqpanq naeq-awq lawr. Lawrmirnae ngaq uiq hanyar-awq guiqlanq bihuiq ma. Yawqha nya khawf ni shaq nae cu laf-euq mae lawr. Lawrmirnae aqyuif aqnyir lafnyir pawnae lar-eu deuq mae-aer, yawqghaq navluf guiqlanq bihuiq ma ngaqma. Aqyawf tiqgar larkeuv-euq teumirnae, nawmaf yawbui jav nar khawf ni aerlaf nya taef-a lawr. Yawqghaq navluf-a lawr. Lawrmirnae iqnan khawf ni garmanr nae lar-euq aqyuif aqnyir, aqyuif aqtsu deuq maqaer, polo, pocawv polo pawtawv deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq bihuiq ma. Hawqmr janrsaq ghae deuq maqaer, yawqghaq navluf ni-aer lawr, mrpir sarpir naeqlaf-euq lawr. Iqnan taf nar, ngaq da ghofle dzeur mir ngaqma-awq maqpar yamawr mae. Teumirnae arsaq saq-anr geur keuvlar-eu mae. Aqyawf zaq tser tiq ghaq pov gar mae. Maqdzaq ni-a taef pov dzawq nae tuq huiqlaf-awr maqtiq ghaq maqsiq laer ngaq tiq mya lawr. Teumirnae maeq tae aryaq bif ma lawr. Guiqlanq mae. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, maqbuf maqcaer ir-a. Duqpanq-eu ghawrmawr-aq, khanqsaer maqjav. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, yawshaef khanqsaer jav-eu mae. Duqpanq-eu ghawrmawr-aq, ghaq tiqkawv maqanr-a. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, ghaq tiqjan tiqlof anr-eu mae. Duqpanq-eu ghawrmawr-aq, shiqshaq jir taef mae. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, saflar-euq ghawrmawr mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw nar, saflar-euq ghawrmawr khawf baw-eu mae. Baw taef-a. Khoerlof-aer durni, aqda, yawbae ghaq daef-eu tsawrhaq-eu mae laer, nymr saqlaq guiqlanq shar-awr, aqma. Baoq huiqdui dui-awr yawqjeq yawqghaq luf-awr bae-euq Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeufluf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan aqpiq-eu piq, nawr mirtsaq-anr yur-awr nae aqyawf-anr bae-awr, nawq-euq saf, aqyawf narmaer saf baw-anr naeq-awr, mirtsaq khoertav daeflar-awr bidaef-eu 80 khof jeq ni, aryamq heu nan ni nawr bidaef-eu lof-aer, nawr yurkhof yamq tsaqlar ngae, aqyawf yurkhof-awr, nawr mirtsaq-anr bae-euq lof-aer, aqyawf mawrdo mirtsaq-anr yawkhof ir-eu aryamq nan ni nymr paq byanlar-euq mae. Nawq-euq saflar lawnmr-aq, aqyawf saf tiq ngae nan nae nawr yurkhof dzeur-euq nga. Iqnan nawq-euq yaerdawq lafkhoer parya gaq-eu nga. Ngamaf shir-awr nae shirbyov maqngeur-aer, shir-euq ghawrmawr shiqshaq jir mawrdo baw lof-aer, ghofdaef lar-eu ghawrmawr saflar mawrdo baw mae. Aqkar tiqnan tiqkawv lof-aer yatanq dzoerler mae laer aer-eu dawq marjawv ni nawq-eu dawq-anr ngamaf yagaq lof-aer, guiqlanq huiqma. Iqnan aqpiq yawbui heubui ardanq bae nan-anr nae, iqnan keuvni nawr yawmuiq paq jawr, yamr yashar-eu jeq hawr-eu yawqmir navluf nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-eu yawqjeq navluf, tiqdeuv sar tiqdeuv, tiqjeq sar tiqjeq, arsaq yawmuiq paq mr shaq naeqlaf-awr, iqnan nar aqyawf hawr nae ngamaf mawrdo heu heugar nae nar arsaq saq ma. Nawr arsaq saqmuiq naeqlaf mirnae, guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr bof guiqlanq shar-eu ma.